Ivyuma bitwara amazi ava ku rugomero Rusumo Force vyari vyarazivye kubera ubucafu buzanwa n'amazi y'imvura, ubu biriko birasubirizwa. Mu misi mike amazi azoboneka ku rugero rushimishije. Bivugwa na Albert Manigomba arongoye ishirahamwe ritanga amazi n'umuyaga nkuba Regideso. Rusumo Force igeragezwa ryawo ryatanguye mu kwezi kw'icenda. Wanagomba amatara ava ku Rusumo Force twaramaze kuyakira. Zia ngomero nshasha zitangura haraba mu kwitonda. Haraho utugora usanga twe turavuga ugenda urakosora bukebuke. Twasanze rero abagize ivyigwa byarya amazi ya Rusumo babikoze muki rero amazi abameze neza ntabari mu vyondo vyinshi. Mu nyuma rero mu mvura tumaze gutangura gukora tuko turaronka amatara twasanze ajya amazi ari mu vyondo vyinshi trop chargé, bica bituma amafiltre atwara amazi yo gukanyisha aziba cyane, gaca biza biratuma amasantrale ajya amagroupe azarahagarara, amagroupe atatu azarahagarara gushika ubu rero hariho mu gifaransa akapare akaekipema bita segma zararitse kumuguriza zararitse zose. Rero ubu baragiye kuzikomanda zizoshika hospital mu ndwi zibiri. Aranatanga n'icizere ko bagiye gutorera umuti ihungabana ry'ivyuma rija riraba ico bita pane mu rurimi rw'igifaransa, rigatuma amazi abura mu gusubiriza ivyuma vyashaje. Icizere rero cyuko ayo mapane yo yagiye guhera, hariho umugambi waciye mu nama shikiranganje wo gusubiramwo imihora yose itanga amatara ngaho. Twenga twaragize négociation avec la Banque mondiale, turiteze neza yuko mu misi mikenya tuzotangura ibikorwa byo gusubiriza imihora yacu yose ishaje. No kuvuga yuko imihora ica mu kuzimu tuzoyizura yose dusubizeyo mishasha. Muri ajya amakaritier arimwo amapoto y'ibiti, hajya amapoto y'ibiti tuzoyashingura yose dushinga amapoto y'ivyuma. Ivyo kwa bizotwara miliyoni 200. Ico gihe cyo tubihejeje rero tuzoca tuvuga duti ubu nta pane nimwe, nta muyaga nkuba, nta quartier nimwe izosubira kubura amatara ngaho Bujumbura. Aho mwomenya ko ivyuma vyose bishaje vyari gutuma urugomero Rusumo Force udatangura vyamaze gusubirizwa, ivyo ngo bigatuma haboneka umwizero ko amatara atazosubira gucikagurika.